¿Cómo funciona un rifle de asalto? Calibre, cañón, cargador, mira, culata trasera. Un rifle de asalto es de uso militar de largo alcance. Dispara municiones más grandes y poderosas que los subfusiles. Ejemplos: el AK-47, M16, M4, XM8, AdWet, FX05, entre más. Esta sería la comparación: munición de rifle de asalto y munición de subfusil. Sí,